It's just something little. Ninh haaix daaih ziux mbuo mienh ziux haaix dauh aqv. Se bieqc taux naaiv daaih ninh hnyangx ninh ganh gorn qaqv hnyangx. Mbaengx zorng nzueic gau naaiv. Se yaac gau kuv fietv gau. A'jang wuov nduov hnyangx deix hlungv nzueic gau daaih aqv. Hello. Close? Yeah, like that. Not that close. The Jordan side is right. And then the 23 right there. Damien. So come up here for a second. I have to use my nails. Oh, slippy, bro. How did the kids get out? Look at that. Naaiv mbiaauc snow yaac douz. Hey, I quit, man. Mienh mv slide loh. Da'ndiev mienh haiz ninh ganh nyorng nyei faaux mbiaauc mv juix mv juix mbiaauc. Mienh gorngv mv juix naaic gorngv nyei waac. Juix yaac mv juix, caux jienv mbuo ndortv loh. Move, Damien. Here. Oh, look, look. Gary. Albert. Maaih hluo mienh mv nangc aqv. Mbuo nangc maaih hluo mienh mv nangc. No more. Go. Ready? Yeah. Oh, hold on, hold on. Wait, wait, wait. Yeah. Go, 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 go. Yeah. Deix ngaatc zorng yaac gauh, gauh wuom mbaengx hnangv. Waterfall ni, ninh gorngv waterfall wuov. Meih duqv tangv nyei maah? Ei, waac, cuotv loh. Waac, ninh mbuo biei hmuangv oc waac. Jaic jaic nzengc oc. Jaic gau maaih qaqv mbungv hnangv. Zorng nzuonx yaac. Yie mbuo ih zanc ziangh hnoi haiz liuz, yie mbuo dingh naaiv porv naaiv, ndo wuov gorngv waterfall wuov, wuom ndortv wuov, yie mbuo dingh naaiv nyanc hnaangx oc, norm ziangh hoc aac, mbiouh mbiouh nyei zungv nyanc hnaangx. Mv baac ndo cingx nziex wuov, loz mienh wuov, loz niaa, mbuo nziex nyanc hnaangx. Yie kaux laaix mangc ninh, yie mangc daaih ndon laaix mangc si gox daaih ndiev. Maaih daaih waac taeqc. Yaac yaac mbiouh mbiouh nyei hnangv ndau mbenc nyanc birthday nor, ih hnoi nyei birthday lorqc, mbuo daaih nyanc liuz fun nyei birthday. Hey, let's sing happy birthday to who? Yietc zungv naaiv nyanc hnaangx yaac daaih. Gengh jienv naaiv saa ga'ziangh hnoi hnyouv sieqv ga'naaiv. Nyanc haaix mbiouh mbiouh. Yietc zungv daaih naaiv dingh nyanc hnaangx norm ziangh hoc naaiv. Daaih nyanc hnaangx yaac kuv, yie naaiv lomc naaiv se nyanc hnaangx kuv sutv. No, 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 no. No, no, not yet, okay? Later. Juangv daaih norm ziangh hoc ziux duqv mbuo nyei nyanc nyei. Norm ziangh hoc mbuo daaih taux faatv se naaiv wuom ndortv naaic mbuo, naaiv wuom mbiaatv daaih se gaax mingh hnangv liuz nor mingh nyei. Faatv daaih wuom ndortv se daaih norm ziangh hoc. Se ga'naaiv mbiaatv daaih dorn nzorqc yie mbuo hnangv deix duqv njuqc nor. Look at that. Se nzueic daaih. Ga'ndiev, meih kuaaiv ga'ndiev dauh ong kuh mangc, mv kuh mangc oc. Njiec taux ndiev ndoqv hei mingh. Maaih juiv njiec wuov, njiec dangh ga'ndiev wuov nzaaux sin aqv. Nzaaux la'sin, nzaaux ga'ndiev dauh ong wuov. Mv deix aav bung, aav bung. Jiex deix yiem ndau, go deix nyei liuz jiex mangc. Ninh zunv mingh oc. Taux duqv fatv naaiv taux mbiaauc daic oc. Ndorm nduqc hnangv duqv yungh naaiv se.